O'n i yma yn Tafwyl gyda plant o ysgol. Coch! A chi newydd perfformio ar y stage. O'ch chi nerfus cyn mynd mlaen? Fi'n super nervous, so fi'n teimlo fel oes rhaid fi'n mynd I popo allan. A beth oedd hoff can chi canu? Harry Llwyd. A pam o'ch chi'n licio hwnna? Achos yn un mwyaf hawdd a... Ar un mwyaf cyffroes. Hoffus fi yw tafwyl o bwyd a can. Dwi'n hoffi mwy tafwyl yw y can. Fi yn licio hifia a fi pedarai. A beth yw enw ti? Fian. A beth yw oedran ti? Pedwar. A beth ti'n hoffi am Tafwyl? Daieg. Beth arall chi'n mynd I wneud pnawn ma? Chi'n mynd I gwylio rhywun arall yn perfformio? Ne? Wel, mae mam fi eisiau mynd I gweld Dom James ag Lloyd yn canu Pwy sy'n galw. Pwy sy'n galw, does dim galw nhw yno, mae ffwli marw. Profiadau o maith yn ôl yn clir i'r calon. Sefyllfa di gwrthio fi codi'r safon. Yo, pwy sy'n galw arna I.